Tenten. Here's P1. Ayan, magulo pa rin. Ayan, si Gwen, ganyan pa rin. Hey, stop! Tenten. Buti hindi ka tumataba dyan. Ay, Tenten. Tenten, party ulit tayo. Ay, happy birthday, Cam. Birthday ni Cams ngayon. Birthday ko yung Tenten. May Tenten. May kausap ako. Itapin niyo na yan. Si Tenten. Oo, si Tenten. Hi, Ten. Si Tenten, si Tenten. Hi! Uy, Rabel, batiin mo naman si Tenten. Si Oh my Tenten. God! Tintin, pagdasal mo ako pumasa ako sa algebra ko, hindi baka maging batch 2015 ako. O yan, sabay kayo ni Tenten. Hi, Ten. Si Chua yun, si Chua yun. Hindi ako yun. Sorry. Tenten, Tenten. Si Tenten to. Si Tenten. Hi, Tenten! Si Francis yun. Si Tenten, si Tenten. Uy, batiin nyo naman. Oy, Tenten, anak. Wala na. Si Anchinges si Anchinges. Ganyan pa rin, ganyan pa rin. Wow! Ayan, si Ples ulit. Itong dalawa sila na. Ayan, silang dalawa. Si Tenten. Nanay ko, tatay ko. Nanay, tatay. Mommy, daddy. Auntie! Hi, Ten. Si Tenten. Si Tenten. Hi. Tenten! Oy, di mo kakilala. Hi, Tenten! Friends na tayo, ah! Hi, Tenten! Pinali kami. Hi, Tenten! Malapit na mag-ganyan. Hi, Ten. Ako naman. Naintindihan mo ba yung sinabi ni Patty? Hi, Ten. Nawawala yung kotse ko kasama. Hi, Tenten! Nag-twist kami! Grabe! Tenten, ito yung corridor. Tenten, corridor. Ganyan pa rin siya. Ito si Tenten. Yan. Kilala mo ba yun? Ay, gagawa! Lover ni Ida. Bye-bye! Uy, pag-hayin mo naman si Diana, may sinasabi mo, hi, Ten. Tenten. 10? 10. 11 daw. Tenten! Binibilang mo na ba kung ilang hi, Tenten? Hi, Tenten! Bilangin mo, Baka ah! kamilyon na siya sa kaka-10. Ten. Pakita mo yung view doon! Tenten, ito yung inner court. May handaan. Ayan. Tenten, tinutour kita. Tenten, ito yung... Tenten, ito mga... Grabe. Tenten, ito yung basurahan. Tenten, basurahan. Tenten, basurahan.